Ссар МахӀачкъала. Ассаламу аьлайкум, ххирасса ракран миллат. Студиялул микрофоннарачӀа тӀайламасса эфирданул буранна Арина Саидова. Режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана Саидхусайнова. Буслай бур уцӀусса хабарду. Цал кутӀанну мивлгъумунни. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председатель ХӀамид ХӀамидов хьуна вувкӀунни Аьрасатнал чараваллил хозяйствалул министерствалул министр Дмитрий Юрьевлущал. Машгьурсса дирижёр, Дагъустай Республикалул магьилгъураллай хьхьусса зузала Рамазан ХӀажиевлул аьпалул мажлис халс бувну бия, мунал 87-ин. Дуниялул хабарду. Утти венноватсайминни гьартарзану бусавни. Дагъустай Республикалул БакӀчи Рамазан ГӀабдулатипов ивунни доврил аьрххилий Къизилюртулла райондалин. Мунащал бия Дагъустай Республикалул хӀукуматрал ва БакӀчинал администрациялул кайлучинал заместитель Артур Исрапилов, Къизилюртулла райондалул бакӀчи МяхӀяммад Шабанов ва мукунмацаймигу. Республикалул БакӀчи аьрххилий унува гьуртту хьунни СталскайтӀисса шяраву накӀлия кьай кьуйдайсса завод тӀитӀлатӀисса шадлугърай. ГӀабдулатиповлул чӀурчӀавдунни укунсса заводру 2 буллан аьркиншиврий. МяхӀяммад Шабановлул бувсунни гьарицаву шяраву бушиву накӀ датӀайсса пункру. Му бакъассагу республикалул БакӀчи гьуртту хьунни Къизилюртулла райондалий Киров аултӀисса шяраву ясли-сад ва спорткомплекс тӀитӀаврил шадлугърай. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председательнал заместитель ГӀябдусамад ХӀамидов гьуртту хьунни Московлив ДагъустантӀисса выставкарту тӀайла дуккайсса къатри тӀитӀаврил шадлугърай. Му хъанахъисса жула республикалул кьай кьуй Аьрасатнавухь бив доврил майданну. Шадлугърай гьуртту хьунни Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председательнал заместитель Шарип Шарипов, Дагъустай Республикалул вице-премьер, Аьрасатнал Федерациялул президентначӀавсса Дагъустай Республикалул муданасса вакил Александр Ермошкин, Дагъустай Республикалул чараваллил хозяйствалул министр Баттал Батталов, Дагъустай Республикалул промышленнострал, транспортрал ва энергетикалул министр Ширухан ХӀажимурадов, Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал ва Аьрасатнал Федерациялул Паччахьлугърал Думалул депутаттал ва Московлив ялапар хъанахъисса жула ишбашараншийтал. Аьрасатнал чараваллил хозяйствалул министерствал къатваву хьунни Дагъустай Республикалул хӀукуматрал премьер-министр ГӀябдусамад ХӀамидовлул ва Аьрасатнал чараваллил хозяйствалул министр Дмитрий Юрьевлул хьуна бакъаву. Микку Дагъустаннал чулха гьурттушинна дуллай ия Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председательнал хъиривчу Шарип Шарипов, чараваллил хозяйствалул министр Баттал Батталов, Дагъустай Республикалул БакӀчинал ва хӀукуматрал аппаратрал кайлучинал хъиривчу Мусалан Тахманов ва цаймигу. Хьуна бакъурий дайдихьулий республикалул хӀукуматрал кайлучинал бувсунни ва шин дайдирхьуну мукьах чараваллил хозяйствалуву диялсса хьхьичӀуннайшивуртти хьхьушиву. Амма ттигу диялсса захӀматшивуртту душиву. Хасну Дагъустан шинал авадансса республика духьурчагу, чӀярусса хъуруннай шин диялдан къабюхълай бушиву ва 75 процент хъуруннал кьовкъусса, яни шин диялдан захӀматсса кӀантурдаву душиву. 2076 000 гектар аьрщарин шин дуцлацисса архивдал 80 процент цила даву къашайсса даражалин дяхӀну душиву бувсунни ва мукунма сукку бунни инсантурал ичӀува ябуллалисса яттугъаттарахсса субсидияртту булаврил масала. Ялагу республикалул премьер-министрнал бувсунни федерал бюджетрава аьрцу личӀи къадаврин бувну программащал лудан къабюхъушиву ва тавакъкъуь бунни му масалащал лубан кумаг баву. Мукунма кӀицӀ бунни Каспий хьхьирив балугъ вугьаврил масалагу. Аьрасатнал чараваллил хозяйствалул министрнал чӀурчӀавдунни аьрцу цила бягьайсса кӀантурдаву ма мурадирттин харж дурну дикӀан аьркиншиврий. Миккувах халбивгьунни республикалул чараваллил хозяйствалул, кьай кьуй обороналул ва виваллил иширттал министерствардал идарарттан машиналас ласаврил масалагу. Ахирдани Дмитрий Юрьевлул чӀурчӀавдунни Дагъустай Республикалул хӀукуматрал даву хъягӀюккиннай душиву ва хасну чараваллил хозяйствалул министерствалул даву ва бувсунни мудангу кумаг буллантӀишиву дуллалисса давурттаву. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председательнал хъиривчу Рамазан Жафаровлул тӀайла дурккунни гӀуруснал миллатирттал инсантурал масалартту халбигьлайсса совещание. Къизлардал, Тарумовуллал, Бабаюртулла районнай ялапар хъанахъисса гӀуруснал агьалийнаву гӀуьрмулул захӀматсса тагьарданивусса кулпатирттаягу гьаз бунни ихтилат шикку. Совещание дайдихьлай Рамазан Жафаровлул чӀурчӀавдунни ва совещаниелий ихтилат бикӀан аьркиншиву гӀуруснал миллатрал агьалийнал гӀуьрмулувсса захӀматшивурттая ва ми духлагандансса чаранну лякъаврия. ЗахӀматрал ва багьу-бизулул министрнал хъиривчу Зураб МяхӀяммадовлул бувсунни республикалий биттур хъанахъисса гӀуруснал миллатрал агьалийнал целевая программа биттур хъанай душиву ва республикалийзий душиву 96 багьу-бизулул идара. Мунал бувсунни макса шиннардий шаппа, яъни ичӀува кумаг бан аьркинсса тагьардусса гӀуруснал инсантал чӀявухъанай бушив. МахӀачкъалалив гӀуруснал миллатрал инсантурал оьрмулия буслай бия МахӀачкъала шагьрулул администрациялул бакӀчинал хъиривччув Татьяна Гамалиева. Мунил чӀурчӀавдунни шагьрулий хӀакьуни багьу-бизулул кумаг аьркинсса 1400 инсан ушив ва миннал буллалисса кумаграягу бувсунни. Совещаниялул ахирдани Рамазан Жафаровлул хӀазбунни масалартал хӀакьирав жаваблувсса зузалтрай бигардугу бивхьунни. Къизлардал райондалисса Кардановка тӀисса шяраву 1543 халал чӀурчӀуну бур. 150 квадрат метрардайхъ ларчӀусса цӀу лещандан бувкӀун бия МЧС-рал зузал. МЧС-лал зузал тавакъу буллай бур мугъаятшиву дулуллал. МахӀачкъалалив гӀуруснал театрданул хъунмур залланул тӀайла дуркӀунни дирижёр, Аьрасатнал Федерациялул маргьлугърал яккусса деятель, Дагъустай Республикалул паччахӀлугърал премиялул лауреат, профессор, жула лаккуччув Рамазан ХӀажиевлул аьпхӀалул мажлис. Мажлис хас бувну бия Рамазан ХӀажиевниттил унну 60 шин тамшаврин. Му дакӀнин утан бувкӀун бия Дагъусттаннал культуралул министерствалул вакилтал, даврил уртакьтал, мачча гъамми, дустал ва мунал творчество ххирамий. Мажлис бачин бувну бия Дагъустай Республикалул маргьлугърал яккусса зузала филармониялул художественный руководитель Ирина Нахтигаль. Цалчин ихтилат буллай Дагъустай Республикалул культуралул министрнал заместитель Елена Гьаруновал чӀурчӀав дуруна мунал хъинну хъунмасса захӀмат бивхьушиврий Дагъусттаннал маргьлугъ ларайсса даражалин дуцин. Хъирив ихтилат бувна Аьрасатнал Федерациялул маргьлугърал яккусса деятель Рамазан МухӀаммадович лущал аьрхӀал дуклай бивкӀсса Наида ГӀабдурахӀмановал. Дагъустай Республикалул культуралул министерствалул симфонический оркестрдану цӀун балердугу куну Дагъустай Республикалул культуралул министерствалул опералул ва балетрал театрданул ва Дагъустай Республикалул паччахӀлугърал хорданул солистувал чӀярав бавцӀунни му мажлисра. Миннавухъ бия Рамазан ХӀажиевлул цала чивчусса ва мунал бакьин бувсса балердугу. Мажлисрай гьурттушинна дуллай бия Рамазан ХӀажиев увсса Ккулла районналул администрациялул кайлувчийтал ва мунал маччаччув, шаир Сугъурий Увайсалгу. Миннал чӀурчӀавдунни шагьрулул ца кӀечӀиран Рамазан ХӀажиевлул цӀадизан лайкьшиври. Рамазан нул-нину жул баччатусса лур, пу ккулатусса МухӀаммад. Оьрмул баччавлавгун бур ми оьрчӀа, муналгу, мунаял мявши минна чина кӀикку бувну, кӀикку хъуни хьуну бур. Ну, оьрму гва дяъвилул махса шиннардий бусса, оьрчӀал оьрму цивикӀвансия нукьсаншив дусса, мукса аваданшив дакъасса шиннур дуригай, бачӀу-аччанна ххуллур дехличлайс хъилихъанахъисса. Мукуллавксари Рамазаннулгу оьрму. Жулгу мукуллавксари оьрму. Рамазан хъинну хӀарачат буну хьхьичӀуну ккуссар музыкалул чурини. Жула лакрал кӀиккусса кквалайсса оьрчӀал бивкӀвайсия хиял учительтал хьун, врачтал хьун, инженертал хьун. Яла цамурва ци хъа бикӀайва жула лакрай. Му цала Аллагьнал ваци усса куна му Рамазан, чӀивиния шинай, му музыкалухун асса жагьил юкӀун ия. Ди мулавгун ур 1961-ку шинал, Саратоврай къуртал вуну ур мунал государственный консерватория, тикку та буну махиккун укӀун, зийивкӀун ур жула МахӀачкъалалисса музыкальный ва училищалу 1981-ку шина шинай. Вания мах зийивкӀун ур жула 1981-ку шина шинай, му ягъала укӀун ур жула дирижёр хьуну хорданул, Дагестанский РГВК-лул хорданул дирижёрну зийивкӀун ур. Вот. Ну, Цала мун дуккаврин, масала, гумуна хъинна хӀаракат буну, чӀайва цува, муналия кӀулпалтава цучӀа музыкалухунасса, яппу ахъая, юн ахъая. КӀайгу жувакун масса крестьянтал, пакьиртал, пукъаратал бия, чайва цува, чала учительгу цувахьуну, маршиминнангу учитель шивдуну, цувагу чулин уккусса адаминал инсанни му Рамазан. Хъинна хӀаракат буссан. Вот. Чала хӀаракатрайну мунал Саратоврай къуртал буссари, му консерваториягу ххуйну къуртал буну. Чиха укӀуну мах, совершенство чала дуллайсса даву, ялу-ялун, ялу-ялун ваци дуллай, ичӀуну уккуну, ти му хурданул, Дагъусттаннайсса республиканский хурданул, хъунаману мадараса хӀалла. Му даже 2000 муккушинал му даггасу дарсмуни тӀятӀирданул опералул ва балетрал дирижёрнугу зивкӀуну, 2000 муккушиния шинай. Вот. Мунал гьахьса хӀаракат буну бур, цайминнан ибратну давугу дунну хьхьичӀун уккун, жумма пахру банса инсан уккунни муная. Ваксса Дагъусттаннал магьирлугъгу, агьалийгу, оьрмугу ххирасса инсаннал бивкӀугу сценалий кьисмат баву хъинну дакӀнийли чӀансса асар хьунсса иш хьунни. 2002 ккушинал декабрданул 4-ния хьунни Дагъусттан Республикалул паччахӀлугърал хурданул шинал хӀасиллу дуллалисса концертрай тӀутӀал кацӀурдищал тамашачийтурал хьхьичӀун уккусса кӀанай ахиратра муллавксса Рамазан ХӀажиев. Амма мунал творчестволун бивкӀу бакъассар. Жугъу сарду цӀусса хаварду.